Min Pathen anei teng le, ahinkho mantam jong akihena. Min Pathen anei teng le, hinkho value ahena. Min Pathen anei teng le, nu mantamna hena, pa mantamna hena, cha mantamna hena, insahte, inlhangte mantamna hena. Min Pathen anei teng le, thil jouse hi a value phat manlutna hena. Veo le kisihna dinga hinkho mang doh. Pathen nei amantam dan. Jesu toh hinkho mantam dan sopite ho. Pathen neilou ten ibola ju le sa neh uva, na le kom pova khohcha banga kibola, ju le sa khamna thei a, ibola hinkho aphal ham? Pathen aneilou jeh a chu hinkho manlutna hetlou. Pathen neilou te chun ibola anu apa ngailut theilou ham? Nu le pa manlutna hetlou ahi. Pathen neilou ten achate ngailu tahtah lou ahi. Ibola acha manlutna hetlou ahi. Pathen neilou te chu athase uvin ahi. Phat mohseh a mansah uvin ahi. Ibola phat manlutna hetlou ahi. Pathen nei a Pathen toh hinkho mantam dan. Kahinkhoa kanei lah Jesu kanei mantam kasa pen in Pathen ka. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.